Taddart n At Sɛid, tɣiwant n Buzgan, textar ad tuɣal ar umezruy akken ad tesdukkel tagmat-ines. D ayen i d-iḍran ass n lǧemɛa di tṣebḥit s yiwet n tejmilt i terra i yiwen n warraw-is, Seɛdawi Ṣaleḥ neɣ Ṣaleḥ At Lḥaǧ, i iɛeddan d amanaɣ di la Fédération de France, akken iɛedda d aselway n tɣiwant n Buzgan deg useggas n 1967 armi d win 1971. Aṭas imezdaɣ n temnaḍt n Buzgan i lwilaya n Tizi Uzzu i d-iḥeḍren tajmilt-agi, gar-asen imanaɣen iqdimen neɣ imjahden i d-yerzan s waṭas. D tagnit anda wid i d-iḥeḍren, ama d irgazen ama d tulawin, rzan ar tmeqbert n taddart akken ad ttreḥmen f ṛṛuḥ-is zdat uẓekka-ines i f-isersen tamuqint ijeǧǧigen. Tagnit nniḍen, d tin i d-yellan i tlemmast n taddart neɣ i tejmaɛt n taddart, anda aṭas n wid i d-yewwin awal ɣef Seɛdawi Ṣaleḥ, i yewwḍen leɛfu Ṛebbi sin iseggasen aya tura. Ilmend n tejmilt-agi, tasqamut n yimjahden neɣ l'ONM akked tin la Fédération de France karmen tawacult n Seɛdawi Ṣaleḥ. Aṭas n wawal i d-yellan diɣenni i tejmilt-agi-ni ɣef umezruy n taddart n At Sɛid, imi tella d tin anda d-ittarra di laman lkulunel Muḥend Ulḥaǧ, aselway n lwilaya tis tlata di tegrawla n tmurt n Lezzayer, akken t-id-wekkden acḥal d yiwen. Seɛdawi Ṣaleḥ yesɛan isem yettcabin kan ar unaẓur ameqqran yettwassnen, ilul deg useggas n 1928. Yella gar wid iqeddcen s waṭas i tegrawla n tmurt n Lezzayer, ama di Fransa, ama di lḥudud umalu n tmurt n Lezzayer. Yeǧǧa-d 11 d dderya, akken d-yeǧǧa ṣṣura lɛali ar imezdaɣ n Buzgan s leqdic-is di tɣiwant-agi. Gar wid i d-yewwin awal fell-as, yiwen iwekked-d akken Seɛdawi Ṣaleḥ yella d aḥeqqi. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision. Ceyyɛen-aɣ-d yiwen, yusa-d ad yeddu yid-i. Cfiɣ imi nruḥ leɛca, si Mhenna yedda, si Muḥeddin i d-nufa. Nemla nefreḥ s lqeḍra, nemseqsa merra acḥal nesɛa ccuhada. Nexdem kra n les rapports, nunna lumuṛ ad ɛeddin ar lḥukuma. Cehden fell-aneɣ.